To już drugi epizod naszych przygód w grze Far Cry. Ja jestem Niklaus, a to jest Jack Carver z głosem ziomka z Postala. Idziemy. Papuga? Ej, ja mam w ogóle w piwnicy. Ja mam w piwnicy taką beczkę dupną do kapusty deptania. Ja wam mogę pożyczyć. Ale to by się na YouTubie oglądało, o kurwa. Jakby tak to w bikini jeszcze. To by było świeże. Znaczy kapusta by była ukiszona paradoksalnie. Co to było? Brać go! Zajmij go! Co kurwa, nic? Sprowadzę kot czerwony! Jezus, Kot coś- czerwony! Jaki kot? Będziesz... Co tu się stało? Co tu się kurwa? Nichts. Co tu się stało? Co tu się stało? Co się dzieje? Co to... A co to się... Co to się stanęło? Maćku. Maćku, szynku. Łazienka jest zamknięta. Podaj śrubokręt. Co tu się kurwa dzieje? Czy ktoś może sobie Ta gra wygląda bardzo nieźle. No kurwa. Ach, nie ten granat. Oślepłem! Oślepłem. To z onanizmu. Z tapirowania koali. Jasno! O kurwa jego. Mam HP na pół strzała. Który z grywu zgasił światło? Sergio. To jest najlepszy tekst. Sergio. Wpadłeś. Kurwa, no i mam Już nie żyjesz, koleś! O, tak jakby już nie żyje. Faktycznie. Dobra, inaczej to trzeba. Piotr, kurwa! Po drugiej To stronie? trzeba usiąść na spokojnie, a nie tak. Na już. Lepiej będzie, jak przejdziesz przez ośrodek badań. Jakich badań? Nie mogę teraz o Srakich. tym mówić. Uważaj na wszystko, co się rusza. Jeśli napotkasz coś, co wygląda kurwa, niebezpiecznie, panie. to na pewno takie jest. Przynieśliśmy dodatkową amunicję z głównego obozowiska, ale wydaje mi się, że potrzebujemy większej siły ognia. Za bardzo się martwisz. Rozejrzyj się.
Mamy tu ponad 20. I o jednego suba nie dopisał. Przepraszam cię, Jama. I o cię pominął. A tyś się nie upominał. To trzeba mi przypominać. Ja już też zapominam. Jezus ma... Co to? Człowiek małpa. Po prostu wspaniale. Przygotuj się na wypadek wizyty nieproszonych gości. Racja. Racja. Oj tak, kurwa, siedzę na jakiejś wyspie. Nie, ej, a mógłbym se teraz, kurde, grać w nogę. Kurde, ale lipa. No. Ale lipa. Kurde, bele. Dzięki, gentleman, za follow. Racja. Kurde. Kurwa, stary. Ale to ma taki komediowy klimat dzięki temu. Chociaż chyba nie takie były założenia akurat. Właśnie usłyszałem przez radio, że mamy nieautoryzowany ruch na wodzie w tym obszarze. Po prostu Słyszałeś, co tu się stało? Cholera jasna! Cholera jasna, spódnica Nie ciasna, podskoczysz mi! a pod spódnicą majtki się świecą. W porządku? Tak na placu śpiewali. A pod majtkami... Nie mogę powiedzieć. Nie mogę to powiedzieć, bo to jest blisko. Pik, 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 pik. A ty co? Wolne masz już. Co? Już się nigdy nie dowiemy co... A, bo oni chcą wsparcie wezwać. Sorry. Wezwali? Nie, no nie. Kurwa. No nie, serio. Kamilek! Kamilek, dzięki! Co? Pa, Grechu. No muszę, no... No muszę. No. Gdzie te piękne czasy, kiedy sub kosztował 12,50? Ja mam nadzieję, że Twitch przeprowadzi taką akcję w tym roku. Jakby zaś taki September zrobili. Co się stało? Panie. A stać ich na to, umówmy się. Joshua, yeah! Byłem miesiąc na urlopie i dopiero teraz przed luzem. Proszę mistrzu.
Ja pierdzielę, czy ona się kiedyś nauczy czytać? Dzięki bardzo, Joshua. Pozdro 600. I polecam się na przyszłość. Siema Robert, witam wszystkich od Kamilka w ogóle, co przyszli. Ja się nazywam Mikołaj. Pochodzę z miasta Bytom. Z dużego miasta, gdzie są światowe dziewczyny, a nie jakieś wieśniary z Pcimia Dolnego, co się nie umią ubierać i jak im się powie jesteś piękna, to już mają wodospad. Co to za hałas? Nie wiem. Musisz sprawdzić. Chcecie wsparcia dla załatwienia jednego cholernego faceta? Cokolwiek tam się dzieje nie jest gorsze od tego, co dzieje się tutaj. To wszystko, co dostaniecie. Pogódźcie się z tym. Już rok się zbieram, żeby suba dać, ale jakoś nie mam motywacji. Serio. To ja już cię bardziej nie zmotywuję. Co? Nie mam karty. Jezus Maryjo. Wy. No to... Kajta karta. Ja się zbieram 3 miesiące. Hopcy. To jest najwyższy moment. Wyższego już może nie być. Czy to jest remastered? Znaczy... Nie ma czegoś takiego jak Far Cry i remastered. To jest po prostu Far Cry. No. Kajta karta. No ale ty. Musiał mieć typek jakiś może. To z tej gry muzyka. Karta jest w chatce na wysokości. Serio? A jak tam wejść? Bardzo ładnie. No, zestarzał się z godnością. Zaraz. A, to chyba tam wcześniej. A tu... Bier ten sztof. O kurwa! Nie ten kneflik mi się wcis. Pardonks. FG, FG, FG. A staminy nie ma. Dzięki Michciowski za follow. Jak samopoczucie? Nie jest źle. Nie jest. No. Oczywiście jest też daleko od tego, żeby powiedzieć, że jest dobrze. Jest generalnie tak... A polajkowaliście już Instagrama? Cokolwiek to było, mam nadzieję, że było tylko jedno. To była jedna z najdziwniejszych scenek, jakie widziałem od dawna w grach. Gdzie jesteś? Mam problemy z zaśledzeniem twojego sygnału. A skąd mam wiedzieć?
Jestem w jakiejś jaskini. W porządku, stacja pomp wody morskiej. Niklaus Pieron, Niklaus Pieron. A ja się tego bałem, jak ja byłem młodszy i to przełaziłem. Cholera. Wysiadły światła. Poszukaj windy. Powinna cię dowieść do ośrodka badawczego. Ochołeła. No to Lipton. Będziemy łamani. Co tam się dzieje? Nic się nie dzieje, co się ma dziać? O co ci chodzi? Weź się połóż. Dla mnie w tym momencie kończyła się gra. No, tu się robiło już potem scary. Very scary. Natychmiast uruchom ten regulator. Nie mamy czasu, a tu rozpętało się piekło. Wiem, ale już szybciej nie mogę. Widziałeś mój klucz francuski? Mamy wyciek pod ciśnieniem i Widziałeś muszę to coś? zamknąć. Sam... Moje oczy! Kurwa, ale się zrobiłem. Jesteś mój! Jestem ogółem niczyj. Co jest? Nic nie widzę! Na tamie. Kurwa, panie, ani mi nie wspominaj. Ciężkie potem są etapy, kurwa, ciężkie. Sztrum! Mamy sztrum! Aby tyle. Jak Boży Dzień zleciał? Bardzo przyjemnie. Skończyłem dogrywnie nagrywać film, jutro będę montował, znaczy w sumie dziś. Byłem w kościele, byłem na food truckach w Tarnowskich Górach, zjadłem sobie... Słuchajcie, odkrycie kulinarne moje, nasze, byłem ze siostrą, do tego roku, tych 4 miesięcy tego roku to jest odkrycie kulinarne na pewno. Jak burger, albo jak taka klapsznita, co są z szarpaną wieprzowiną na przykład, i to też było z szarpaną wieprzowiną, i no, że zamiast bułki macie normalnie, jak macie buchty. Wiecie co to są buchty? To są takie kluski na parze robione. Co jest? Takie miękkie. I zamiast chleba jest Wypuść go! to. I to jest tak zajebiste połączenie, to tak dobrze smakowało, że to jest masakra. Ty wszystko w porządku? Pampuchy, no rzekomo też się tak na to mówi. No na Śląsku się to buchty nazywa. Znalazłem! Co jest? Nic nie jest, co ma być. I to było takie dobre, kurwa. No oprócz tego jeszcze kurtosz. O, śmierć ich nie rozdzieliła. Był ramen, była bagieta z antrykotem. Wszystko w porządku? Wiesz ile wież... Jak można napisać wież przez Z z kropką? Były te... taco było eleganckie. Tak, pojechałem jednak na food trucki, mówię, kurwa. Nie będę siedział, taka pogoda fajna. Był Hemingway. Nie. Taco na fide też. Ej, ale my tu byli na początku. Sub level 1.
A wy jaki macie sub-level? Czy na Steamie jest Far Cry? Nie wiem. Ja nie mam na Steamie, bo ja mam z pudełka. Z tego. Dobra, ja już nie gram, niech ktoś gra za mnie. Bez kozery powiem pizzę. Patty, chodź, przyjeżdżaj, graj za mnie, bo ja nie szymia. Patrz, co się hopu zrobiło. Pa. To nie jest naturalna krzywizna. No nie, no nie to. Bez afryka. Dobra, czekam. Tam ma miejsce bardzo brutalny zegz. Ja, trigeny. Kurwa, ja się boję. Dlaczego mi się ten czat przewija? Jakie to głupie. Give out. Aj, waj, give out. Ah! They go him now, shut it down. Beboki się łonaczą. Panie, co się sam... Ino szczywik łostą. Taki harbą. I to... Chyba lewy. Tyle schopało stało. Tyle po nas pozostanie. Bo ja nie wierzę. Sorry. No i takie tam żarty muszą być, kurwa. Słyszymy cię, pozostań na pozycji. Wysyłamy wsparcie. Nie walczyć z trigenami. Powtarzam, nie walczyć z trigenami. A to co ich mają? Wezwać do poddania się, rozumiem. Uwierzcie mi, ja się boję gorzej jak wy. Bo ja tu jeszcze muszę podejmować decyzje i kierować losem, życiem ludzkim. Życiem Jacka Carvera, człowieka w czerwonej koszuli. Aż hakujemy ich. Enter. Się boję. Naukowcy z obszaru Głównego Nadzoru Ośrodka Badawczego Tritop powinni wiedzieć, gdzie jest Val. Będziesz musiał wydobyć od nich tę informację. Sam się wal. Jest jak mu powiedział. Zespół Alfa sprawdzić centrum kontroli. Zespół Beta zabezpieczyć strefę lasu. Miejcie oczy szeroko otwarte. Zachować czujność. Miałem wrażenie, że ten etap gry był później. Ja też. Ale to dlatego, że po prostu wolniej ją przechodziłem kiedyś. Teraz już trochę ją pamiętam. I też trochę mi idzie lepiej w gry minimalnie jak 10 lat temu.
Czym się Tito? O kurwa, znam ten dźwięk. Czy grałem w Wolfensteina Return to Castle? Panie. To jest moja ulubiona gra w zasadzie. Sąsiad. Ten nosacz takie dźwięki robi, nie? Ciulańsko. Kurwa, typ se podnosi. Kurwa, kiedyś to było. No muszę ich trochę powyzabijać. Au. Ała! A! Oni jakby byli trochę mądrzy, to zamiast walczyć ze mną, to by my się skumplowali. No i tam... Ja wiem, że łatwiej człowieka, no. Właśnie dlatego ja bym wolał, żeby oni między sobą się tłukli, a ja tak tylko na trzeciego do zabawy. Kurwa. Nie są jakieś mocne. Nie są też oczywiście jakieś mega słabe. Można o nich generalnie powiedzieć wiadomą rzecz. Znajdź naukowca. Wszyscy nie żyją. Jaki uśmiechnięty. Ale zęby mieć na ramionach to wam powiem słaba sprawa ewidentnie. Vivarium. Nie wiem co to jest Vivarium, ale... Oks. Tu raczej nic nie powinno być. Poziom trudności średni. To chyba tam miałem być. Jezus, gorko mi... Hilfe. A może Wingardium? Leviosa. O. Leviosa. Znaczy... O kurwa, nie mam karty. Stop and run. Harry Potter.
Zwal mi, wiadomo. Lewis. O. RLS. Wyłazić, kurwiorze. One brzmią, jakby ktoś najebany spał i chrapał. Nie? Jak kiedyś żeśmy byli po jakiejś imprezie z Dawidem i żeśmy mieli nocleg w jednym pokoju, to jak spał pijany, to właśnie brzmiał podobnie. Dawać kartę. Kurwiorze smutne. Czy tutaj nie powinno być przy jednym z tych naukowców tej... No... Coś mi się tak zdawało, że... Gdzieś tu... ktoś... Karta jest w budynku. Ale ja potrzebuję kartę, żeby wejść do budynku. I tu powstaje, moi drodzy, swoisty paradoks. Paradoks karty. Ale z drugiej strony, z tego co widzę, da się tam wejść też tędy. Czy jakoś tak. A, bo to spadło. Dobra. Wszystko już wiemy. No, proszę cię. No co ty to? No weź! Tato! No nie idzie. Ej, o co chodzi? Tu jest ściana niewidzialna. Nie można skakać. Można. Tylko, że tu... Dostaniesz za to patty frytki. Mam wiadomość. Odebrałem właśnie wołanie o pomoc od Jerego Spasiga, głównego naukowca. Jest uwięziony w pokoju otoczonym przez trigeny. Powinien mieć kartę otwierającą dostęp do wszystkich zabezpieczonych obszarów. Będziesz jej potrzebował, żeby uratować Val. Supervision. Co ja bym zrobił? No, pewnie metaforyczne. Gówno. Ale zostawmy już tematy analne. Oj, oj, oj.
Ej, jak one biją. Ja pier... No, jestem... jak się potknę, to umrę. W ogóle tu to jak sfira wygląda, nie? Ale widać, że ewolucyjnie rozwinięte, bo se potrafią drzwi otworzyć. Profesorze Spacik, odbiór. Odebraliśmy pańską wiadomość. Posiłki... Ała. Profesor został psznie zjedzony. Szkoda. Dobra wiadomość to ta, że znalazłem twojego naukowca i miał przy sobie kartę. Niestety nie jest zbyt rozmowny, jednak podsłuchałem coś o bunkrze. Dejcie mi apteczkę. Ja te takie dupne potem co będą. Ja się boję, że on teraz wróci. Ja nie mam HP. Ale save. Sztos. Tego mi było trzeba. Kurwa. Jack, zbieraj się stamtąd. Wygląda na to, że zaraz może ci się przytrafić coś niemiłego. Właśnie wysłali w twoją okolicę posiłki. Teraz cię dorwę! Przestraszyłem się. Nie. Nie, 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 nie. Nie. Ale apteczkę. No. Serio, jak ja mam żyć? Tak się nie da. Tak się nie da żyć. Energetyki. Na kozaku. Kurde. Ja jestem nawet nie na strzała. Banka. Słyszałeś to? Znalazłem go! Nie. Nie. No nie, no proszę nie. Kurwa. Straciłem kontakt! Widziałeś? Jesteś No i ja teraz, apteczkę masz w jaskini na dole. W jaskini na dole. Ej, patrzcie, coś mi dali fory chyba. Dali mi więcej hapsów.
Ktoś tam jest? Nope. Jack, zbieraj się stamtąd. Wygląda na to, że zaraz może ci się przytrafić coś niemiłego. Właśnie wysłali w twoją okolicę posiłki. Nieważne. Jak to mówi Major? Co ty mnie straszysz? Co to za dźwięk? Straszysz mnie? Czym ty mnie straszysz? Co ty mnie kurwa straszysz? Co ty policją? Co ty straszysz mnie? Ciężarówką mam jechać? Nie wiem. To nie jest najlepszy pomysł chyba. Skapowali się. Little baby's eyes, O jest, o jak dobrze. Ach. Co jest? To jest! Nic. Czy pogramy w coś innego jeszcze dzisiaj? Chyba nie. Chyba nie. Co to było? O, przyszedł mod... Chcesz się ze mną spróbować? Fiktiś. Tak, tak. Ej, a przy okazji przypomniało mi się, ja ten temat będę cisnął do oporu, że dzisiaj o godzinie 18 będzie obiecany stream Sakebini, która będzie grała w Resident Evil 7 na VR, na którego was serdecznie zapraszam. Ja na nim będę. Kupię se, nawet se chyba kupię kurde kole i batony. I chipsy. Ciperki. To może być chyba widowisko. Nie, ja nie testowałem nowego Far Cry'a i nie będę. Raczej. Nowe zadanie. O, tak dużo. A czemu? Ale co czemu? Nie mogę. Rozwalę cię. Jaką polecasz podobną grę do tej? Podobną? Nie wiem. Co, Crysisa? Albo kolejne części po prostu. Co tu się stało? Podobną grę, no nie zagrasz nowego Far Cry'a. No nie!
No nie zagram. Jeszcze raz mogę to powiedzieć pełnym zdaniem. Nie zagram w nowego Far Cry'a. Bo mi się nie podoba, a zresztą już jest tak dawno po premierze, że obciachem byłoby dla streamera nadążającego za trendami takiego jak ja, żeby grał w taką grę. To by powiedzieli oszalał. Nie zabijesz mnie. Mówiłem. Elo versus F. Wszystko w porządku? Tak, wszystko w porządku. O! Kupuj konsolę God of War. Spoko. Dajcie pieniądze. Dlatego grasz najstarszą część. Tak. Właśnie tak. No, dobrze, żeśmy sobie to wyjaśnili. Everything's clear. Over here. Widzisz coś? Elo Gosia. A Dawid dzisiaj streamował Gotika? Bo widziałem na Steamie, że odpalał. Cholera! Co tam jest? To na pewno nie ja. Wiecie, że ja nigdy nie grałem w ani jednego Gotika? No bo ja nie lubię RPGów za bardzo, oprócz nielicznych. Jak to jest, że inni mają pieniądze na konsolę, a taki porządny streamer nie ma? Widzisz coś? Jasna! W tym pytaniu jest tyle absurdów, że nie widzę sensu, żeby rozwijać temat. Ci powiem tak, no nie żałuję jakoś super, nie? No, że jest... Kurwa, jaki pojeb. No, przepraszam, ale no... No... No, geniusz. Na kobiety kasa poszła. No! Wiadomo. Ja... 5 zł w portfelu zostało. Przez pewien moment miałem wrażenie, że mu się to chyba podoba. To było dziwne. Strasznie się zestarzała. No właśnie, bardzo według mnie godnie. Bardzo fajnie wygląda graficznie według mnie. Tak, grałem w 3 czy 4, grałem we wszystkie oprócz tych potem... Nie, zaraz. W 3 grałem... Pięknie, to powinno wystarczyć w zupełności. 4 już chyba nie. Pan Kaiserka, siemasz. Co, nie, co ja ja pierdolę. Co ja zrobiłem?
Jak ja ten... No nie, ale nie... No... Może jednak... A, okej. Nie, ja nie chcę tak żyć. Takie życie to nie jest życie. Kurde, zatarłem se oko. Mnie scypi. Ech. Dialogi przeciwnika dobrze napisane. Ale chyba nie po polsku. Czy grałem w stare GTA? Tak. A, w porządku. Teraz to już w ogóle. Ojej. Czemu, że od razu zabiję? Masz mój numer? Kogo? Co, bolało? Jak spadałeś z nieba? Rozwalę cię na kawałki. Ohoho, ale się wystraszyłem. Nie no. Całkiem poważnie. Chodź. Widzę cię. Ty, panienka z okienka. Co ja mam? Wejdź do bunkra. Who's in the bunker? Who's in the bunker? Who's gonna chill him first? Gonna chill him alive until my head comes up. So until I burst, until I burst, until I... I wszedłem. Tego jakoś nie kojarzę. Słuchaj, podłączyłem się do chronionego kanału i wygląda na to, że przenoszą Valerii do helikoptera. Cholera. Pewnie zabierają O ją na cholera! Pagao. Musisz przejść przez ten bunkier, żeby dotrzeć na lądowisko. Problem w tym, że wszyscy wiedzą, że nadchodzisz. W tej chwili jestem tak wściekły, że jest mi wszystko jedno. Jestem tak wściekły, że przeciwników będę zabijał członkiem w stanie wzwodu. Siema MC Vector. Filtry pali. O cholera! O cholera! Widzę, że jest tutaj wśród nas wielu koneserów uniwersum szkolnej 17. Dobra, jak to się... Ale on jest zły! Ależ on jest zły. Widziałeś coś? Że niby co? Widziałeś co się stało? Nic się nie stało. Co się stało? Co jest? Się nic nie dzieje. Siema Marek. Tak, to jest Far Cry. Jak najbardziej. Jeszcze jak. Proszę nie mówić tak brzydko. Bo potem, o, takie rzeczy się dzieją. Słyszałeś, co tu się stało? Proszę się ogółem nie wypowiadać.
sukin. No to sukin. To jak on taki sukin? Jak on nie sukin? A zdupia lodówka. Siur. Pff. Ale fajny byk. Dobrze, że takich nie ma tu. Słyszałeś coś? To on! Jaki kurwa Rambo? Wszystko w porządku? Nie, tam się dzieją straszne rzeczy. Ja nie chcę. Nie możesz ukrywać się wiecznie. Przecież ja się... Jak ja się nie ukrywam. Bojówki torcliny. Też będziesz grał w Residenta u Bonkola. Ja w Residenta u Bonkola? Nie. A dlaczego bym miał? To nie ja się z Jasiem zakładałem. Mnie w to proszę nie wciągać. Mogłeś sobie szczelbę wziąć tam na dole, ale ja się boję. Dobra, idę. Zajmę się. Zabiję cię. Czekajcie. Pojawił się motyw. Wychodź i walcz. Stój! Jezu, jaki ja wyśmienity strzelec. No nie wytrzymie. Na górze wcześniej typka Na górze? Jasna, A- co to do cholery jest? Jeszcze będzie. Nie mam pojęcia, ale jestem cholernie pewny, że to nie małpa. To chyba faktiko nie jest małpa. Czekajcie, bo ja już się potraciłem. A, tu jest strzelba, o. A, to w sumie zamiast tego bym mógł wziąć. Ta broń w ogóle bardzo rzadko w grach się pojawia. Ty, ale to tu ja byłem. To ja kółko zrobiłem. A, okej. Skądś to kojarzę. Na doła musisz zejść. Ja nie chcę. A tędy. Kurde, teraz się wracam chyba, nie? Chociaż już oszalałem. No wiem, że byłem. A, to jest zamknięte, dobra. To już wiem, że jednak tu. Jezu, jak mnie swędzi ucho. No! Przecież myłem. Tydzień temu, co prawda, ale zawsze.
One siedzą w komputerze chyba. Wirusy. Ała, ale mi noga... A, zabolała. Ja papier, ale... Aż mnie tak ścisło coś w środku. It works. Co tu się stało? Co to się stanęło? Chcesz się ze mną spróbować? No okej, możemy się spróbować. No to dajesz. No dobra, wygrałem. No było szybko. Węże. W sensie żadnych węży nie ma. Czym się filiana? Czym się tak ogrant? Ja już też czuję, że długo nie wysiedzę. Bo już mnie... Tak. Zamu a ogółem. Ktoś tam jest? Dojdźmy sobie do jakiegoś save'a. Widziałeś coś? Have you seen anything? Co jest? Wymagający przeciwnicy, nie? To jest to. Duperony. O Jezu, tak ładnie, a tak strasznie. Stypa na czacie. Przestańcie zgonować. Zgonowanie jest przewidziane na imprezy z większą ilością litrażu. Ci siedzą, hehe. Hehehe. I co? Hehe. Frajerzy. Tak na zaś. Nie wiadomo, to się potem otworzy, nie otworzy. Handel miejska. Faktycznie, ta strzelba robi na nie.
Piotrula, czym się... Nie wiem, co chciał mnie zapytać, przykro mi. Jestem nerwowy. Wszystko w porządku? Wszystko w porządku? Super, w porządku w ogóle. Wszystko jest tip-top. Tip-top. Gin, gin, gin! O kurwa. Jaki szczajony. A że ja taki zaspany, to mi się nawet bać nie chce. Zbytnio. Co to Dziwne, było? chyba coś słyszałem. To być nie może. Co? Wszystko w porządku? Co? Ktoś mi konto zajmował na Steamie. O kurwa. Według mojego lokalizatora zbliżasz się do zagród Trigenów. Gdyby udało ci się uruchomić przełącznik awaryjnego zwolnienia blokad, wykręciłbyś im niezły numer. I sobie też. Co tu się stało? Co tu się od... Co tu się stało? Czemu mi pobiegł w ścianę? Teraz sobie... A, Co to było? Wszystko w porządku? afera. Kręcą gównoburze. Wal się, koleś! Chcesz trochę? Przybyli najemnicy. Rusz się, Jack. Nie masz zbyt wiele czasu. Dobra, weź się odczep, typie. Typia... Pilot nie żyje! Skacz!
Valerii Konstantin, CIA. Mam tu robotę do wykonania. Mogłaś wspomnieć o tym w porcie. Czym zasłużyłem na takie szczęście? Żadnego innego faceta na plaży nie szkoliły siły specjalne. Sprawdzałaś mnie? Polityka firmy. Więc wiesz, że wyszedłem nieco z wprawy. To jak jazda na rowerze. No, słucham. CIA prowadzi na tej wyspie tajną operację. Straciliśmy kontakt prawie 2 tygodnie temu. Jack, jesteś tam? Doyle? Aż mi oko szczypi. Misja wykonana. Doyle, tu Val. Gdzie jesteś? Tuwal. Pogadamy Gdzie? później. Musicie iść dalej. Kilkaset metrów w głąb lądu są klatki z dzikimi trigenami. Uwolnijcie je. To powinno na jakiś czas zdjąć wam strażników z tyłka. Zrozumiałam. Dzikimi triganami? Chcecie powiedzieć, że są też oswojone? Rusz się. Jack, pomóż mi, a ja pomogę tobie. Aby mi pomóc, musisz najpierw rozwalić ten regulator. Dobra, zrobię to, ale chcę wiedzieć, co tu się dzieje. Spotkamy się w głównych archiwach Kriegera, kiedy już zniszczysz regulator. Dobra. Powiem wam, tutaj zakończam odcinek kolejny na YouTube'a, czyli drugi. W 4 to się może zamknie. 3:31. Także na YouTubie dzięki za uwagę. Sub i dzwoneczek.